الله الرحمن الرحيم. Ткъа меттиг шуна гуш ерг, 92-м году гӀазкхашна дуьхьал яьлла лаьттана йолу дон ю шуна. ХӀинца кӀентий йогӀуш цаьрца. Кху меттиг площади ваша хьабахкар шуна цхьа хӀума хаийта лаьа кхарна. ХӀара кӀентий шайн бусалба къомаца хиларе, гӀазкхийн эскарна дуьхьал а девлла, летарг хиларе, лийр ду боху бакъ дац, вай лийр дац, уьш лийр бу. Вай Дала мукъ лахь, Делан лаамца дийна дуьсур ду. Харцо чекхъяьлла цхьана меттехь меттиг яц. Несколько слов я скажу по-русски. Пусть знают российские вояки, что, как говорил Грачёв, парадным маршем по Чечне он не пойдёт. Пусть они знают, что здесь спектакль разыгрывать мы им не дадим. На место убитого воина станет старик. На место убитого старца станут женщины. До тех пор, пока наши сердца бьются, наши сердца чеченские, не пройти им, не лапать им наших девчат. Мы их будем любить. Аллаху акбар! Аллаху акбар! Аллаху акбар! Лучше умереть стоя свободным, чем рабом на коленях. Дела реза хуьлда шуна, тӀаккха шу ма-аллара, тоьшна дуьхьал дӀахӀиттина бу элира кӀентий. Ас сайгара цхьа хӀума дара шуьга, ас зон бохург дивизион юкъахь болчаьрга массаьрга а. Бакъду, тоьшна гуттара а бу, тоьшна гуттара а вай дуьхьал хир болуш бу шуна. Схьадехар дара сан, дуьхьал шайн доп кхоьссинарг оьрси вуй, нохчи вуй бохуш ца хьежа цуьнга, и хьа а валийна, тӀехуьйш хьа а яхна цуьнга хьажа а хьаьжна. И суна осалма хета шуна, оцу сайтара хержа а хевшина тӀом бара. Оцу оьрсичун юххе а хӀоьттина, цо аьлларг деш хьавогӀуш велахь, суна, например, бен вац шуна, и хьаьрса велахь, Ӏаьржа велахь, белоза велахь. Цундела оцу харцахьа дӀа а хӀиттий шайн кийрара, и ерриге а, и шеконаш дӀа а яхий, дуьхьал верг нохчи вуй те, дуьхьал верг кхин вуй те бохуш, автоматаш галдаьлла вуьтург тӀаьхьа а уьдуш, уьш добивать деш охьа а уьдуш, вуьтург цигахь охьа а йигина цара. Таханлерчу дийнахь Дела вайца ву, толам вайца бу Дала мукъ лахь. Донна таханлерчу дийнахь вовшахкхетта кӀентий, шу паргӀат хила мегар ду шуна, цхьа ког юхадовр долуш дац шуна. Оха дера доцийла хаа хаийтара шуна. И Муса хьалха а волуш, до эцу Асиновкахь лаьттара, цхьацца болу кӀентий вай, оша барш, и стол иштта хьахьовзийчу хенахь, кӀур бина цига баханчу хенахь, тхо и Шелара кӀентий лаьттара цигахь. ХӀинца лаьтташ бу уьш шаьш ма-барра, юха а ца болуш, Дала сий дойла церан. Иштта тхо юха а довр дац. Кхин цхьа хӀума ала лаьара суна. ХӀара МВД олий, оха вай цхьацца, боху, бой, ца бой, боьхий олий. Ткъа таханлерчу дийнахь яхь йолу кӀант ву эцу МВД чохь. ХӀокху халкъана пайденна ву, метта хьа а ваьлла, дӀахӀоьттина лаьтташ ву шуна. ХӀинца цигахь юьстаг дӀацӀанвича хӀума доцуш ду шуна. Аллаху акбар! Аллаху акбар! Дела реза хуьлда шуна. Дала аьтто бойла шун. Массо а чу дуьхьал лаьтташ дуй, Дала шен гӀо дойла шун. ХӀинца Они одеты, вооружённые стоят. Ещё им нохчийн маттахь аьлча хетар ву. Ара, аьккхий, Дагестанера баьхкина болчу аьккхий представитель, чу кхойкху вайн Министерство иностранных дел министр волуш волу Шамсуддин Юсеф. Царах мелла иштта представлять деш волу стаг, шалта аьккхех иштта дош ала таро юха шен аьлла хеташ волу стаг, хьо седьмой этаж тӀе кабинет чу дӀагӀор министр иностранных дел волчу. Иштта. ХӀинца хьо накъосте дош лур ду ас. Регламент. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ассаламу алайкум, махкой. Моца, субарик дой. Сол хохол хия. Махке тан гӀайтлар. Де деш волуш. А де тан там док хай деш волуш. О Моца лек дилла ас дарс. Тадо кенти. Хугенти даршунаш. Арзе. Догара докера. О табо там завода цош, таваш войз. О жимет латтан чхара. О хугенти хе борш бо кенти. Хал де лек дилла ас дар. О бистхуш бабат бош. Сан дагтӀера тӀулг охьабевлира, Мусас кхайкхам бо шайн кӀенташка аьлча. Хах-хал, Делан дуьхьа, воккха хьаьжин бераш хьалагӀеттина, Дала шен араваде хӀиттина елла. Тахана дуьненна кхана къемат делла. ХӀокху хьаьжа сан нана дера шен яхь дийта лаьцна. Дербентера Ӏанап бен кхаччалц. Ла хьавла ва ла къуввата илла биллахӀил Ӏалиййил Ӏазим аьлла, хӀокху хьаьжа шен яхь дийта лаьцна яра. Тахана илла сан нана дера ларъе. ДӀахӀиттар шу а, шу санна, дисар долу сан халкъ. Дала сий дойла шу. Дала талам бойла шу. Тахана дуьненахь, кхана къематдийнахь вай вовшах тешхӀиттар ду шуна. ХӀунда хӀиттар ду? Тахана керстанах. ХӀара нана дера, хӀара воккха хьаьжи, киши хьаьжи, гӀада хьаьжи, оцу Ӏуьйранехь хӀара беш йора. ХӀара ларъе керстанах. Шайн гӀо юкъа ихкина, гӀазот дихкина дӀахӀиттина ду шу. Дала талам бойла вай, иштта ара мел ваьллача. Аллаху акбар! Аллаху акбар! Аллаху акбар! Дала сий дойла! Аллах Дела ларъе ара мел ваьлла волчу кӀанта! Амин. Дала реза хуьлда. Дала сий дойла! МВД верг муьлхха меттиг волчун чу ван хӀума кхалла меттиг ю шуна. Хьо метте милла а кхузахь верг, тӀемало верг, милицехь верг, а? Дагаев Муса, Дагаев Муса.